Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang tips mengatasi burung perkutut lokal, giras atau gesit atau liar. Di antara lain bisa saya jelaskan di bawah ini dan jangan lupa subscribe, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang perawatan burung perkutut, tentang pencinaan burung perkutut agar jinak dan tidak iras Dan eh, tak lupa saya ucapkan semoga saja kita semua selalu diberi kesehatan, selalu diberi banyak rezeki, selalu diberi rahmat dan hidayah kepada kita semua, dan selalu diberi kesuksesan di dunia maupun di akhirat. Eh, Mengatasi burung perkutut lokal giras, gesit, ataupun liar, yang pertama adalah kita harus eh, setelah mendapat perkutut atau beli perkutut lokal, hasil tangkapan hutan maupun tangkapan ladang maupun tangkapan sawah, sebaiknya langsung dimasukkan ke sangkar, eh, atau eh, yang kedua berikanlah pada minum dan asinan berupa tulang sotong, bisa juga diberi batu bata merah, bisa juga diberi ayakan pasir. Uh, atau yang lainnya, yang ketiga, letakkan burung di tempat yang tenang, yang sepi, yang jarang dilalui uh, keramaian, kendaraan, dan lain sebagainya. Uh, diusahakan tenang selama 1-2 minggu uh, pada waktu awal proses penjinakan terlebih dahulu. Yang keempat, perkutu tidak perlu dimandikan, atau tidak perlu disemprot, atau tidak perlu dijemur terlebih dahulu, uh, cukup di... Uh, Angin-anginkan saja di tempat yang tenang dan teduh. Yang kelima, kalau burung sudah beradaptasi atau terlihat tenang, uh, tidak gerapiakan dan mau bunyi. Uh, di setiap saat, berikanlah perawatan harian. Uh, jadi, intinya, dibuat tenang dulu di tempat yang tenang, dan bila mana burung perkutut itu sudah mulai bunyi, dudui atau ngerentai uh, bisa dilakukan perawatan harian. Yang keenam. Perawatan harian antara lain adalah setiap pagi, jam lima, ataupun setengah enam burung diembunkan, lalu ditempatkan, entah itu di bawah pohon, entah itu di teras, yang penting terkena e, beberapa embun pagi yang menye, menyehatkan atau menye, menyejukkan burung perkutut itu tersebut. Yang ketujuh, perkutut dimandikan dengan cara disemprot. Dengan cara dipegang juga boleh, sambil dielus-elus dan dipijat perlahan-lahan di antara uh, ketiak bulu-bulu burung perkutut tersebut, uh, dari kepala, leher, badan, uh, kaki, sampai ekor, dan lain sebagainya, hingga basah. Yang kedelapan, pemandian dengan. Air cucian beras agar bulu bersih dan burung tidak stres. Jadi, pemandian dengan air cucian beras itu berfungsi untuk menghaluskan bulu burung perkutut, untuk mengkesetkan bulu burung perkutut, dan burung perkutut tambah mengkilap. Yang kesembilan gantung burung di tempat tinggi atau menggunakan kerekan di atas tiang, jadi di kerek juga bisa di di tempat ketinggian, di antaranya 6 meter sampai 7 meter di atas tiang, agar burung perkutut. Mengeluarkan nalurinya untuk memanggung, untuk gayer di setiap harinya, di setiap pagi sampai siang. Yang ke-10 dalam satu bulan, burung perkutut sudah bisa beradaptasi dengan lingkungan sekitar, sudah bisa beradaptasi dengan cuaca di sekitar, dan adaptasi dengan lingkungan, entah itu dengan benda, maupun orang, maupun kendaraan. Yang ke-11, berikanlah jamu burung perkutut. Uh, satu minggu sekali, uh, secukupnya tidak usah kebanyakan karena kebanyakan burung perkutut malah bisa menjadikan burung perkutut macet atau brodol, bahkan over birahi yang mengakibatkan burung perkutut cuma jalan-jalan uh, saja, cuma uh, gerabiakan saja tapi tidak bunyi atau hiperaktif. Istilahnya begitu. Yang kedua, belas untuk harian, burung perkutut diletakkan di tempat yang ramai untuk perawatan harian, misalnya gitu untuk perawatan harian uh, dilemparkan di tempat ramai untuk proses penjinakan burung perkutut tersebut dan cara menjinakkan burung perkutut agar tidak kidas perkutut bisa jinak dengan cara dimandikan air hangat juga bisa benar-benarkah uh, air hangat itu bisa menjinakkan burung perkutut logikanya adalah uh, dengan Uh, memandikan burung perkutut dengan air hangat, uh, otomatis bulu-bulu tambah keset, uh, dan tubuhnya aliran darah juga mengalir dengan uh, sempurna, sehingga burung perkutut nyaman dan mengakibatkan burung perkutut itu uh, tidak kira sendiri, tidak gesit. Uh. Setelah itu, uh, pegang burung perkutut dan basahi bulunya dengan air hangat tersebut uh, hingga rata sampai. Uh, semua bulu maupun semua ekor sampai tubuh itu terkena basuhan air hangat tersebut dan elus dan pijat tubuh burung perkutut dengan air hangat itu sampai ke, sampai ketiak burung perkutut tersebut saat bulunya sudah basah eh, cabut bulu ekor yang tidak rapi atau patah atau yang sudah tua agar tubuhnya sempurna proses pem proses pemandian air hangat sebenarnya eh, Meningkatkan bulu burung perkutut itu menjadikan tambah bersih, tambah halus, dan tambah kinclong. Setelah dimandikan, burung diangin-anginkan agar bulunya mengering. Burung jangan e, dijemur langsung, tapi diangin-anginkan dulu, lalu dijemur. Berikanlah 5 butir kacang hijau agar tubuh burung perkutut e, bisa menjadi fit, kembali tidak loyo, dan sebelumnya kacang hijau direndam air hangat dulu sekitar tujuh jam maupun enam jam sehingga sampai lunak baru dilolohkan uh, dengan pelolohannya dengan proses lima kacang hijau saja uh, untuk satu burung perkutut delapan perkutut sering dipanggil uh, namanya atau diceteti waktu setelah pemandian tersebut jadi sering-seringnya habis dimandikan itu burung perkutut uh, kan basah kuyup itu lalu diceteti dipanggil namanya siapa lalu di krek krek sangkarnya atau dikeprok geblok sangkarnya agar cina dan agar uh, selalu mengenal dengan kita dan uh, salah satu penjinakan ada pula dengan terapi lapar saat burung lapar berikanlah pakan menggunakan tangan waktu pemberian pakan bisa uh, satu jam sekali atau dua jam sekali tapi pakan di dalam sangkar itu dikosongkan jadi ini untuk bertujuan untuk menjinakkan burung berkutut jadi, istilahnya, kalau burung perkutut lapar, kita memberikan makannya pakai tangan, disodorkan ke burung perkutut tersebut, otomatis burung perkutut tersebut itu mau makan dengan sendirinya. Dengan ini, kita harus telaten, harus sabar, harus selalu memberikan hal yang terbaik untuk burung perkutut tersebut, supaya agar cepat jinak dan lain sebagainya. Selain itu, proses penjinakan lainnya, kita bisa mem membawa jalan-jalan burung perkutut itu ke kendaraan maupun uh, ke lalu lalang orang lain yang ramai dengan menggunakan sangkar kecil, lalu dan tidak dikerodong, lalu kita bawa berkendaraan ke sana ke sini, entah itu berkendara menggunakan uh, jalan kaki, sepeda motor, atau mobil, uh, entah itu kita mau berpergian kemana, selalu dibawa. Proses itu membuat burung perkutut mudah jina dan mudah beradaptasi dengan lingkungan sekitar itu menurut pengalaman saya pribadi dan menurut uh, para senior maupun untuk menurut para sesepuh-sesepuh zaman dahulu yang diajarkan kepada saya dan saya terapkan uh, dan ilmu tersebut berhasil saya gunakan pada saat ini dan dipadukan dengan uh, beberapa info media sosial entah itu Facebook Twitter Instagram dan lain sebagainya uh, semoga saja bermanfaat ilmu dari uh, saya ini ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik uh, tentang perawatan burung perkutut agar cepat sinak cepat gacor cepat manggung dan tidak gesit tidak gerabiakan uh, Salam Rahayu, Salam Kongmania dari cabang sampai Merauke. Salam silaturahmi, salam persahabatan, salam kekeluargaan, salam bineka tunggal ika uh, dan semoga saja kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, selalu diberi kesehatan, selalu diberi uh, ilmu yang barokah selalu diberi kesuksesan selalu di dunia maupun di akhirat dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.